מיר האלטן אינמיטן די מאמר מים רבים דף ט', און מיר האלטן ביי די פינטעלע אין א האלב פון דעם בלעטל, די שורה פאנגט זיך אן לפי שיתרון האור מתוך החושך. איר זעט דאס? ונקרא זו ונקרא אהבה זו בכל מאודך. האסט עס? איך וויל איבערגיין בקיצור ווי מיר האלטן. דער אלטער רבי האט מבאר געווען אז א בעל עסק זאל ער נישט מיינען אז וויבאלד אז ער איז פארנומען א גאנצן טאג אין טרדות הפרנסה קען ער שוין מער נישט דאווענען ווי עס באדארף צו זיין, ס'וועט אים פעלן אין זיין עבודה פון אהבה ויראה צו דעם אייבערשטן, האט דער אלטער רבי געזאגט פונקט פארקערט, אז א בעל עסק וואס ער האט טרדות א גאנצן טאג, ווען ער וועט זיך נעמען צום דאווענען, קען ער נאך דאווענען אסאך בעסער און אסאך שטארקער. ווי אזוי? בשעת ער וועט זיך כאפן אז וואס איז ער פארנומען א גאנצן טאג? ער איז פארנומען מיט גשמיות, מיט פרנסה, דאס איז דאך גארנישט מיט גארנישט. אז עס איז דא א וועג ווי א איד זאל זיך קענען פארבינדן מיטן אייבערשטן, וואס דער אייבערשטער איז בלי גבול העכער ווי די גאנצע וועלט, אז די גאנצע וועלט פארנעמט נישט גארנישט מיט גארנישט לגבי דעם אייבערשטן, איז פארוואס זאל ער זיך פארוואס זאל ער זיך קאכן אין עולם הזה, וואס עולם הזה איז דאך נאר א הארה בעלמא, אביסעלע חיות פונעם אייבערשטן, אבער דער אייבערשטער אליין איז דאך בלי גבול. איז ווען ער גיט זיך א כאפ אז וואס קען פארוואס טו איך קאך זיך אין קליין זאכן און איך קען זיך קאכן אינעם אייבערשטן אליין, גיט עס אים א שטופ צו דאווענען מיט מער געפיל, ביז אז ער האט די אהבה בכל מאודך. פשוט פשט בכל מאודך מיינט אן א גבול, בכל מאודך. וואס הייסט אן א גבול? ווען קען מען האבן אזא שטארקע אהבה? ווען פריער כאפ איך זיך אז איך האב איך קאך זיך אין נארישקייט, דאס איז דאך אלץ לגבי דעם אייבערשטן גארנישט ווערט, און איך האב א וועג ווי זיך פארבינדן מיטן אייבערשטן אליין, גיט עס אים אזא טרייסל און אזא שטופ אז דער אהבה צו דעם אייבערשטן איז בכל מאודך. און דער אלטער רבי האט געזאגט, לעצטע וואך האבן מיר דאס געזאגט, אז דאס איז על דרך ווי די ענין פון א בעל תשובה. שטייט דאך אין זוהר אז פארוואס איז א בעל תשובה העכער ווי א צדיק, ווי די גמרא זאגט במקום שבעלי תשובה עומדים אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד שם, און די דיוק איז נישט נאר זיי קענען נישט דארט שטיין, אין יכולים, זיי האבן אפילו נישט קיין יכולת צוצוקומען צו די מדריגה פון א בעל תשובה, פארוואס? ווייל א בעל תשובה ווען ער האט ווען ער טוט, טוט ער מיט בכל מאודך, איז דער ענין פון עבודת הבעל תשובה, דאס איז די זעלבער ענין פון די אהבה בכל מאודך, ווען ער גייט אוועק און ער לויפט אוועק, ער כאפט זיך אז ער קאכט זיך אין שטותים, און ער קען זיך פארבינדן מיטן אייבערשטן אליין, און דאס גיט אים א געוואלדיגע טרייסל צו דאווענען מיט נאך א שטארקערע אהבה. דאס האבן מיר געלערנט לעצטע וואך. יעצט גייט דער אלטער רבי זאגן אז ס'איז דא נאך א טעם פארוואס מען קען צוקומען צו א העכערע אהבה. וואס איז דאס? ווייל יעדע איד האבן מיר שוין גערעדט, די אלטע רבי פאנגט דאך אן די גאנצע תניא אז יעדע איד האט צוויי נפשות, ער האט א נפש אלוקית און ער האט א נפש הבהמית, וואס דאס איז דאך א גרויסע חידוש אז מען זאגט נאר בלשון הגמרא יצר טוב ויצר הרע, דאס גיבט נאכנישט קיין ראיה, דאס מיינט צוויי מענטשן, איך האב א יצר, עפעס אין מיר רעדט מיך איין, אבער ווער בין איך? איך בין נוטראל. ניין, זאגט דער אלטער רבי, און גלייך אינעם ערשטן פרק פון תניא, אז דאס וואס די גמרא זאגט בשני יצריך, מיינט מען בשני נפשות, צוויי גאנצענע פערזאנליכקייט. א איד האט צוויי נפשות, איין נפש איז א נפש אלוקית וואס איז אינגאנצן פארקאכט אינעם אייבערשטן, ער ווייסט גארנישט פון קיין אנדער זאך, און פאראן א נפש הבהמית, פארוואס הייסט זי א בהמה? א בהמה טראכט א גאנצן טאג וועגן זיך אליין, ווי מען קריגט עסן, ווי מען קריגט, אבער אין שלוס, דער נפש הבהמית איז אינגאנצן פארקאכט אין זיך. זיך איז דאך דער היפך פונעם אייבערשטן, פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין זיך, ס'איז דאך נאר דא דער אייבערשטער. די עצם געפיל פון דעם נפש הבהמית, אז ביי אים, ביי זיך אליין איז ער א וויכטיגע פערזאנליכקייט, און עס ווילט זיך אים און ער וויל, ער דארף טון וואס עס ווילט זיך אים, דאס אליין איז דער היפך פונעם אייבערשטן. און יעדע איד האט צוויי נפשות. פארוואס האט דער אייבערשטער געמאכט אז מען זאל האבן צוויי נפשות? ס'איז נישט גענוג אז מען האט איינעם איז אויכעט גענוג, דארף זיך האבן צוויי מענטשן אין איין גוף. שטייט אין חסידות א זייער א גרויסע אריכות אז די גאנצע תכלית איז אז מיט די נפש אלוקית דארף איבערמאכן דעם נפש הבהמית, ער דארף אים מאכן פון א בהמה זאל ער ווערן בטל צו דעם אייבערשטן פונקט ווי די נפש אלוקית, און צוליב דעם זענען מיר אראפגעקומען אין א גוף, אז די תורה און מצוות קען מען נישט טון אן א נפש הבהמית, ווייל די גאנצע תורה און מצוות איז זיך אלס אין מצוות גשמיות, און א נפש אלוקית וואס האט צו מיט א גשמיות, דארף די נפש אלוקית זיך אנטוהן אין א נפש הבהמית, און די נפש הבהמית האט צו טוהן נאר מיט גשמיות, און מען דארף איבערמאכן דעם נפש הבהמית, און דאס ברענגט אז די נפש אלוקית קומט צו צו בכל מאודך, דאס הייסט כל זמן די נשמה איז למעלה איז בכל לבבך ובכל נפשך, אבער בכל מאודך בלי גבול, דאס קען זי נאר האבן ווען זי דארף זיך ארויסרייסן פונעם נפש הבהמית און זי דארף אים איבערמאכן אינגאנצן, דער עבודה איז די אהבה פון בכל מאודך. קומט צו גיין די אלטע רבי און ער גיט צו פארשטיין, אבער סוף כל סוף ווי קען די נפש הבהמית, צוליב א נפש הבהמית זאל עס מיר ברענגען צו די אהבה בכל מאודך, מען דארף דאך עפעס האבן א הסברה, די נפש הבהמית העלפט מיך צו צוצוקומען צו בכל מאודך איז דאך א בהמה. איז די אלטע רבי גייט מסביר זיין אין נאך אפאר מינוט אז ס'שטייט אין קבלה, און דאס איז פון די אריזל, האט מגלה געווען אז ס'דא א וועלט וואס הייסט עולם התוהו, אז דאס וואס עס שטייט אין חומש אין די ערשטע פסוקים פון בראשית, והארץ היתה תוהו ובוהו, גיט צו פארשטיין די אריזל אז דא שטעקט אין די ווערטער א מורא'דיגע סוד. אז ס'איז דא אן עולם וואס הייסט עולם התוהו, און די עולם התוהו איז העכער ווי עולם התיקון וואס דאס איז דער וועלט. דער עולם התוהו, ווי קען מען מברר זיין און מעלה זיין די עולם התוהו? האט דער אייבערשטער געמאכט א גאנצע חכמה אז עולם התוהו איז געווען די אורות וואס האט מאיר געווען אין עולם התוהו איז געווען צו שטארק אז די כלים האבן דאס נישט געקענט פארנעמען. אזוי ווי זיי האבן דאס נישט געקענט פארנעמען, ס'איז געווען אזוי הויך, איז געווארן שבירת הכלים, די כלים זענען אינגאנצן נתבטל געווארן. קענט איר מיינען וואס עפעס געווען דא א טעות אין חשבון? דער אייבערשטער האט עפעס געמאכט א טעות חס ושלום, ער האט געמאכט א אורות וואס איז נישט צו גרויס פאר די, דאס איז אלץ געווען מיט א חשבון, מיט א סדר, ס'דארף זיין אורות דתוהו, אבער די אורות דתוהו קען מען זיי נישט מברר זיין, ווי קום איך צו אורות התוהו? האט דער אייבערשטער געמאכט א שפיצל, די אורות דתוהו האבן די כלים פון אורות דתוהו נישט געקענט פארנעמען אזא גרויסע אור, אז זיי האבן נישט געקענט פארנעמען איז געווארן שבירת הכלים, אז ס'איז געווארן שבירת הכלים זענען זיי אראפגעפאלן פון עולם התוהו און זענען אראפגעפאלן ביז אין עולם הזה הגשמי. קומט זיך אויס אזוי, אין די וועלט וואס בכלל איז עולם הזה די נידריגסטע עולם, אבער דא איז שטעקט מורא'דיגע כוחות ניצוצים פון עולם התוהו. ווי קומט דא אריין עולם התוהו? עולם התוהו איז נאך העכער ווי אצילות, און מיר געפינען זיך אין עולם העשיה, גשמי. ווי קומט דא תוהו? הא? עס איז דא א פשוט'ע חשבון אז ס'איז געווארן א שבירה, און וואס איז געווארן? האבן זיי געהאט א נפילה, די נפילה זענען זיי אראפגעפאלן אין גשמיות. פארוואס? דאס איז אלס מיט א חשבון. אין יעדע דבר גשמי וואס א איד, ער טראגט א קלייד גשמי, ער עסט דברים גשמיים, ווען א איד מאכט א ברכה אויף א דבר גשמי, איז נישט נאר וואס ער טוט א מצוה, נישט נאר ער איז מעלה די עפל, אז די עפל איז געווארן יעצט דם ובשר כבשרו, און מיט דעם האט ער כח צו דינען דעם אייבערשטן, הייסט זיך אז מעלה דעם עפל, זאגט די אריז"ל ס'איז אסאך מער ווי דעם עפל, אין דעם עפל איז דא ניצוצים פון תוהו, און אז דו מאכסט א ברכה אויף דעם עפל, און דו לערנסט אדער דו דאווענסט אדער עס גיט דיר כח צו דינען דעם אייבערשטן, ביסטו מעלה די ניצוצים דתוהו אז זיי גייען נאך העכער ווי פון וואנען זיי זענען געקומען, קומען זיי פון עולם התוהו, און עס ווערט א תיקון אין די ניצוצים אז זיי גייען נאך העכער ווי עולם התוהו. אזוי ווי ס'שטייט אין די גמרא אין הלכות שבת, פאראן אמאל א סותר, אבער די סותר איז על מנת לבנות, הייסט עס בנין נישט סתירה, איז די מלאכה גאר בנין. דער אייבערשטער האט עס ספעציעל געמאכט אז אין יעדע זאך וואס איז דא אין די וועלט זאל זיין ניצוצים פון תוהו, און אז מיר וועלן דאס אויסנוצן פאר'ן אייבערשטנ'ס וועגן איז מען מעלה די ניצוצים, און ווען מיר וועלן מעלה זיין אלע ניצוצים זאפארט קומט משיח. זאגט די אריז"ל, פאר די וואס האבן נישט געהערט עס פריער, אז ס'שטייט אין די חומש. והארץ היתה תוהו ובוהו, און נאכדעם שטייט ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. זאגט די אריזל, מדרש זאגט עס אויכעט, ורוח אלוקים, וואס מיינט דאס? זו רוחו של משיח. מרחפת איז צוויי ווערטער, מת רפ"ח, רפ"ח ניצוצים פון עולם התוהו איז אריינגעפאלן אין די וועלט, און ווען מען וועט מעלה זיין אלע רפ"ח ניצוצים, אט דעמאלטס איז ורוח אלקים מרחפת, דאס איז משיח. איז דער ענין פון מברר זיין די ניצוצים, דאס ברענט, דאס איז די וויכטיגע זאך, אויף דעם די גאנצע כוונה עליונה איז א איד דארף דאס מעלה זיין. פאראן אבער יעצט א וויכטיגערע ווארט, די נפש הבהמית איז דאך באין ערוך נידעריגער ווי די נפש אלוקית, אבער ס'איז דא די ניצוץ אין דעם נפש הבהמית וואס נעמט זיך פון תוהו, תוהו איז דאך העכער ווי תיקון, איז ווען א איד מאכט איבער זיין נפש הבהמית, איז ער מעלה דעם ניצוץ וואס איז דא אינעם נפש הבהמית, און דעמאלטס קען ער צוקומען צו אן אהבה פון בכל מאודך, די נפש אלוקית באקומט די כח אז ער קען האבן די אהבה פון בכל מאודך וואס ער האט נישט געהאט ווען ער איז געווען למעלה. איז לאמיר גיין יעצט צוריק, אז מיר לערנען אז ס'איז דא מים רבים, און מען האט שטערונגען אין קאפ, מען האט נישט קיין מנוחת הנפש, ווייל מען יעדע מינוט פאלט איין עפעס דברים המבלבלים. אז מען לערנט חסידות פארשטייט מען דאס איז אין מיסטען אזוי, זיי דארפן מבלבל זיין, און דו דארפסט האבן דעם כח נישט נתפעל צו ווערן, אז דו וועסט איבערקומען די מים רבים, אז דו וועסט דאווענען מיט א שטארקערע כח, וועט דאס דיר נאך צוגעבן אז דו וועסט שטיין העכער און וועסט האבן אן אהבה בכל מאודך. איז וואס איז דא צוגעקומען? אז די נפש הבהמית אליין, וויבאלד זי האט א העכערע ניצוץ אפילו ווי די נפש אלוקית, דערפאר איז זי בכח געבן די נשמה די מדריגה פון אהבה בכל מאודך. אט דאס גייען מיר יעצט לערנען, לאמיר לערנען אינעווייניג. ונקרא אהבה זו בחינת בכל מאודך, וואס מיינט בכל מאודך? שהוא בלי גבול ממש, ער האט א ליבשאפט וואס ס'איז נישטא קיין גרעניץ. פון וואנעט קומט אזא זאך? שבא, דאס קומט דווקא מן ההיפך אז ס'איז דא א שטערונגען, וואס דאס איז די חושך. וואו זעען מיר אז חושך קען אויכעט מיינען ברוחניות שטערונגען, כמו שכתוב טוב זו מלאך חיים, אז ס'שטייט טוב מאוד זאגט רש"י זה מלאך המוות, און ווי קען זיין מלאך המוות איז טוב מאוד חס ושלום, נאר אז מען מאכט איבער דעם מלאך המוות, מען מאכט איבער דעם נפש הבהמית שעל ידי ההיפך והחושך דווקא, ווער האט דער חושך שהוא בחינת נפש הבהמית, יכולים לבוא לבחינת אהבה בכל מאודך שהוא בלי גבול ממש. לאמיר דאס רעדן נישט נאר וועגן דאווענען, נאר לאמיר רעדן פראקטיש, יעדע איד האט פארשידענע נסיונות וואס א מענטש גייט אדורך, וואס איז די נסיון? ס'דא א שטערונגען וואס לאזט מיך נישט טון וואס די אייבערשטער וויל, איך האב אזא נסיון, איך האב אזא נסיון, דארף מען פארשטיין אז דער נסיון אליין. איז א ניצוץ אלוקי וואס קומט פון תוהו, און ווען איך וועל איבערקומען דעם נסיון, וועל איך באקומען דעם ניצוץ פון תוהו, און איך קען אנקומען צו א העכערע מדריגה ווי איך בין געשטאנען פאר די נסיון. לאמיר געבן א ביישפיל, א מענטש איז אין געשעפט און ער קען מאכן יעצט עפעס זייער א גוטע געשעפט, אבער ס'איז פונקט ווען מ'דאווענט מנחה. טראכט ער ביי זיך, דער אייבערשטער פארשטייט שוין אויכעט, מוז איך פארט פרנסה, איך דארף גיין יעצט, איך דארף ערלעדיגען די געשעפט אפשר. דער אמת איז אז דאס איז א נסיון, דאס האט דער אייבערשטער אונטערגעשטעלט, א נסיון וואס דארטן ליגט א ניצוץ, א געוואלדיגע ניצוץ, און אז איך וועל זיך שטארקן און איך וועל זאגן אז איך וועל נישט פארלירן קיין געלט פון גיין צו א מנין, ס'קען נישט זיין אז ביים פאלגן דעם אייבערשטן זאל איך האבן פון דעם א הפסד, וועט נישט זיין דער customer, וועט ער קריגן אן אנדער customer, קיין הפסד קען דא נישט זיין. בשעת א מענטש האט איבערגעקומען דער נסיון, ווערט ער שטארקער, באקומט ער דער ניצוץ וואס איז אין די נסיון. ס'דא א פסוק, יעדער איינער ווייסט דער פסוק, ס'דא א פסוק אין חומש, כי מנסה ה' אלוקיכם אתכם לדעת הישכם אוהבים את ה'. פרעגן אלע ראשונים, וואס הייסט דער אייבערשטער דארף אונז פרובירן זען וואס וועט זיין מיט אונז, ער ווייסט דאך אלץ פאראויס, ער דארף עפעס מאכן א נסיון? קומט צו גיין דער אלטער רבי און דער צמח צדק און ער גיט צו פארשטיין אז דער לדעת גייט נישט אויף דער אייבישטער, ער מאכט א נסיון אז ער זאל וויסן, ער ווייסט שוין, אבער דו ווייסט נישט, דו ווייסט נישט ווי שטארקע נשמה דו האסט, אז דו וועסט איבערקומען די נסיון, וועסטו אויסגעפינען אז דו האסט מורא'דיגע כוחות, דו וועסט צוקומען צו א העכערע דעת וואס דו האסט נישט געהאט איידער דו האסט די נסיון. א נסיון אין לשון קודש האט צוויי טייטשען, נסיון איז א test וואס דער אייבערשטער, ווי זאגט מען אויף אידיש? ווייס נישט ווי מען רופט עס, דער אייבערשטער פרובירט אונז צו זען וואס, אבער נסיון אויכעט קומט פון די ווארט אויפהייבן, אזוי ווי מען זאגט אין שמונה עשרה ושא נס לקבץ גליותינו, אז מען הייבט אויף א פאן, א דגל, העך, הויך, דאס הייסט א נסיון הייבט דעם איד, די יעדע מאל וואס ער האט א נסיון ווערט ער העכער. אט דאס לערנען מיר יעצט, אז ס'איז דא א ניצוץ אין דעם נסיון, אדער א ניצוץ אין דעם נפש הבהמית, וואס דו וואלסט קיינמאל נישט געקענט צוקומען, אבער אז דו האסט א שטערונגען און דו שטארקסט זיך, באקומסטו דער ניצוץ. אט דאס לערנען מיר יעצט. לאמיר לערנען אינעווייניג, והיינו לפי שבשעה שלמעלה מעלה שורש נפש הבהמית גבוה מהיותה, אז עס איז העכער נאך מבחינת נפש אלוקית. ווי איז מרומז דאס אין די תורה? ס'איז דא א פסוק ואלה המלכים, דאס זענען די קעניגן אשר מלכו לפני לפני מלוך מלך לבני ישראל. דאס רעדט מען וועגן עשיו'ס קינדער וואס זיי זענען געווען פארשידענע מלכים, און זיי זענען געווען מלכים לפני, מיינט נישט נאר בגשמיות אין זמן, נאר לפני מיינט זיי זענען העכער אפילו פון מלכי ישראל, תוהו איז דאך העכער ותיקין, ווער איז מלך בני ישראל? דאס איז די נפש אלוקית, אבער די ניצוצים, אבער תוהו, תוהו איז לפני מלך. נאר וואדען, די ניצוצים קומען פון א גרויסע יחוס, אבער שעל ידי שבירת הכלים נפלו למטה מטה, כמו שכתוב ווי די לשון הפסוק איז פון די מלאכים וימלך וימת, אין מיתה אלא נפילה, אמאל מיינט וימת א נפילה, די ניצוצים, די כלים, די תוהו האבן געהאט א נפילה, אבל בשורשם הם למעלה מעלה מבחינת נפש אלוקית, ולזאת גם כמו שנפלו למטה, איז די ניצוצים די תוהו וואס זענען אראפגעפאלן למטה, אין הכי נמי זיי זענען אראפגעפאלען אבער זיי זענען מורא'דיגע הויכע מדריגה, יש להם איז דא אין די ניצוצים תגבורת א שטארקייט על נפש אלוקית, פארוואס? מפני ששורשם הוא בבחינת מלוכה, מען האט דאך ערשט געזאגט די גאנצע פסוק איז ואלה המלכים, מלוכה איז דאך התנשאות, במילא איז דאס מיט א גרויסע תוקף. יעצט זאגט די אלטע רבי נאך א זאך, נישט נאר די נפש אלוקית און די נפש הבהמית, די זעלבע שאלה איז דאך פארוואס דארף א מענטש עסן? אייגענטליך מען עסט א צומח, מען עסט חי, מען עסט דומם, מען טרינקט וואסער איז א דומם, לכאורה א מענטש איז דאך העכער פון מים, ער איז דאך העכער ווי א צומח, ער איז העכער ווי א חי, פארוואס איז ער אפהענגיג צו מוזן עסן זאכן וואס איז נידריגער פאר אים? ס'האט דאך געדארפט זיין פארקערטע מעשה, אבער בפועל קען ער נישט לעבן אן עסן און טרינקען. ענטפערט חסידות, אין די מאכלים איז דא ניצוצים דתוהו וואס ער האט נישט, במילא נישט דו לאזט זיך אראפ און דו ביסט תלוי אין זאכן וואס איז נידריג, ס'איז אין א געוויסע פרט זענען זיי העכער, זיי האבן א העכערע ניצוץ. גם האדם מקבל חיות מבחינת בהמות ומאכלים, ובלעדם ווען ער זאל נישט האבן וואס צו עסן, אינו יכול לחיות קען ער גארנישט לעבן, מה שאין כן המאכלים, מען האט קיינמאל נישט געזען אז א מאכל דארף אנקומען צו א מענטש, נאר מיט אים נישט עסן ווערט ער נתפעל, מה שאין כן המאכלים אינן צריכים אל האדם, היתכן? אויב ער איז נידריג וואלט ער דאך יא געדארפט זיין תלוי, און די תירוץ איז, די שורש איז העכער, וכל זה מפני ששורש שורשם למעלה הם גבוהים הרבה מבחינת הנשמות, דערפאר דארף א איד עסן און טרינקען, ווייל ס'איז דא עפעס אין דעם עסן, ס'איז דא עפעס אין דעם טרינקען וואס ער האט נישט, ס'איז דא א גרויסע מדריגה אין זיי. ולזאת, די זעלבע זאך ווען מען רעדט יעצט וועגן די טרדת הפרנסה, על ידי ירידת והתלבשות נפש אלוקית בנפש הבהמית דווקא, און וואס טוט זיך מיט די נפש הבהמית, לעסוק בטרדות ומחשבות הפרנסה בעניינים גשמיים, פארוואס האט דער אייבערשטער געמאכט אז א מענטש זאל דארפן פשוט טוהן אין געשעפט, טוהן פרנסה, וואס איז אלץ וועגן גשמיות, און לכאורה די זיי הייסן מים רבים, זייער שטארק, עס פארנעמט מיין קאפ, עס פארנעמט אלץ, ווייל ס'איז דא עפעס אין זיי א ניצוץ, אז דורך דעם יכולים לבוא לבחינת אהבה בכל מאודך, שהוא בלי גבול כנכתב לעיל, שהיא מדריגה היותר גבוהה, צו האלטן ביי בכל מאודך, נישטא קיין העכער פאר דעם, און דאס איז העכער מהיותו קודם ירידתו בגוף, ווען די נשמה איז געווען למעלה, מיר טראכטען אוי מיין נשמה איז למעלה איז זי געווען אויף די העכסטע מדריגה, זאגט אלטער רבי ניין, אפילו ווי די נשמה איז געווען למעלה איז זי נאך אלץ נישט געווען בכל מאודך, שהיתה רק נהנית מזיו השכינה, אבער נישט דער אייבישטער אליין. אבער מען קומט אראפ דא אויף דער וועלט על ידי אתכפיא, איך דארף זיך איינהאלטען. און אז איך קום צו צו נאך א העכערע מדריגה, איך דריי איבער, ס'איז דא צוויי וועגן, א צדיק און אז על דרך הצדיק קען ער מאכן איבערדרייען אתהפכא, ער קען מאכן פון חושך קען ער מאכן אור, אבער בתחילת עבודה קען מען נישט דאס ערלעדיגן, אבער מען דארף זיך איינהאלטן, איך האב עפעס א תאווה, איך האב א תאווה, אבער איך האלט זיך איין פון דעם תאווה. דער עבודה פון אתכפיא אדער אתהפכא חשוכא נהורא, דאס איז די מעלה שהוא בחינת יתרון האור שמתוך החושך. און ס'איז דא פתגמים פון גרויסע צדיקים, צדיקי עליון, וואס זאגן אז מען קען זיך גארנישט פארשטעלן די תענוג וואס דער אייבערשטער האט ווען א איד האלט זיך איין א תאווה, איין מאל האלט זיך איין א תאווה, דאס איז חשוב מאוד למעלה. פארוואס? דא לערנען מיר פארוואס. לפי ששרשם, ווייל די אלע זאכן נעמען זיך למעלה גבוה ממדרגת נפש אלוקית. די אלע תאוות און די אלע זאכן וואס א מענטש האט א תאווה, איז דאך לכתחילה איז דאך דא א העכערע ניצוץ, אז איך האלט זיך איין און איך עס נישט דער תאווה, בין איך מעלה די ניצוץ, באקום איך דעם ניצוץ, רק שנפלה למטה, כמו שכתוב וימלוך וימות, וימות מיינט ס'איז אראפגעפאלן, אבער ועל ידי אתכפיא, גיט א קוק א לשון, נעשה תחיית המתים, איך האב גענומען א זאך וואס הייסט מת, און איך האב עס מעלה געווען נאך העכער ווי די שורש פון תוהו, דאס איז תחיית המתים. איז ווען מען הערט פאר אמאל פון אז דער צדיק האט געמאכט תחיית המתים, דער אלטער רבי זאגט יעדער איד קען מאכן תחיית המתים, ווען ער זאל צוקומען צו אזא סארט עבודה אז ער האט איבערגעמאכט זיין נפש הבהמית, דאס איז תחיית המתים, ער האט גענומען פון א ניצוץ וואס איז אראפגעפאלן מת, און האט עס מעלה געווען נאך העכער ווי זי איז געווען פריער. מיט דעם וועט מען פארשטיין, וזהו מאמר רז"ל, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי עולם הבא. איז דא אין חסידות איז דער שאלה ברענגט זיך זייער אסאך מאל, דא שטייט א נייע טייטש, וואס איז אזוי געוואלד אז א איד זאל אראפקומען דא למטה? זאגט אלטער רבי א נייע ווארט, ולזאת נקרא מים רבים, ווייל זיי זענען טאקע רבים, זיי נעמען זיך פון זייער א הויכן ארט, און דאס ווערט מי נוח, דאס ווערט א נחת רוח למעלה, לפי שנעשה על ידי על ידו, דורך דעם וואס איך האב געמאכט אתכפיא, ווערט נייחא דרוחא, און שנעשה מהם תיבת נוח, ס'איז דאך ידוע אז די בעל שם טוב און די מגיד האבן אלע געטייטשט תיבת נוח אז דאס גייט אויף תיבת התפילה, אז ווען א איד לייגט זיך אינגאנצן אריין בועל התיבה בשעת ער לערנט אדער דאווענט, לייגט ער זיך אינגאנצן אריין אין דעם דאווענען, הייבט ער, באקומט ער אזא עליה אז קיינע מים רבים וועט אים נישט קענען שטערן, און ער וועט נאך ווערן העכער, ווי ס'שטייט אין די תורה אז די תיבה וויפיל די וואסער האט זיך געהויבט און וויפיל ס'איז געגאנגען מיט א שטראם, איז די תיבה געגאנגען נאך העכער. טייטשט די אלטע רבי תיבת נח שהוא בחינת תיבת התפילה, כמו שכתוב בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, טייטש חסידות, לייג זיך אינגאנצן אריין אינעם דאווענען, אין די הייליגע ווערטער, און וואס וועט זיין, וזהו ויגברו המים מאוד, 15 אמה מלמעלה, נאך העכער ווי די וואסער איז גברו המים, און די תיבה געגאנגען נאך העכער, שהוא איז דער 15 אמה גברו, דאס איז די תגבורת פון די נפש הבהמית וואס וויל זיך שטארקען על בחינת נפש אלוקית, על עסק הפרנסה, בעסק הפרנסה בעניינים גשמיים. אבער בשעת א איד ווערט נישט נתפעל און עס ווערט ביי אים נישט קיין מים רבים ווייל ער לייגט זיך אריין אין דאווענען, איז על ידי זה נעשה אחר כך יתרון האור. דאס האט דער אייבערשטער לכתחילה געגעבן א איד טרדות, אז דורך דעם וואס ער וועט זיך שטארקן וועט ער ווערן נאך העכער, וזהו ותלך התיבה על פני המים דווקא, ותרם התיבה, שעל ידי המים דווקא, דורך די טרדות הפרנסה, מתעלות תיבות התפילה, גייען ארויף די ווערטער פון תפילה, ועולה למעלה מעלה. זאגט די אלטע רבי יעצט מאמע לשון, וזהו טעות הבעלי עסקים, די טעות פון אלע געשעפטסמאנס, שבדעתם זיי טראכטען שאין יכולים להתפלל כל כך, מיר קענען נישט דאווענען אזוי כמו היושבי אהלים. דער וואס לערנט א גאנצן טאג תורה, און וואס איז די גרויסע קונץ אז ער דאווענט? ער ליגט דאך אלעמאל אין הייליגע זאכן. אבער איך בין א גאנצן טאג פארנומען מיט פרנסה, און ווי קען איך דאווענען ווי א יושב אוהל? זאגט דער אלטער רבי משה קאפויער, כי אדרבה, נהפוך הוא, שהם, די בעלי עסק, יכולים להתפלל יותר, כי יתרון האור הוא מתוך החושך דווקא. ס'איז דאך דא א פסוק, שלמה המלך זאגט, וראיתי שיש יתרון האור מתוך החושך. און וואס איז די plain פשט? שלמה המלך וואס איז א חכם מכל האדם שעל פני האדמה, איז ער צוגעקומען צו א געוואלדיגע מסקנא, אז ס'איז דא א יתרון האור איבער חושך, אויף דעם דארף מען זיין שלמה המלך, און נישט נאר שלמה, וראיתי, ער איז צוגעקומען צו א געוואלדיגע דערהער, טייטשט דער אלטער רבי, דו זעצט ווי א בעקער, דארפסט דאס איז די פשט, וראיתי שיש יתרון האור ווען עס קומט מתוך החושך, ווען דו מאכסט איבער דעם חושך, דעמאלטס איז דער אור אסאך א גרעסערע, נישט דער אור איבער חושך, נאר דער אור מתוך החושך, דאס איז די קוועטש מתוך החושך. וזהו שנקרא מי נוח, טייטשט די אלטע רבי נייחא דרוחא, די לשון איז דאך, די אמת איז די לשון אין זוהר איז נייחא דרוחא, אבער מיר האבן געלערנט אויב מען געדענקט אז די אלטע רבי נעמט עס ארויס וויבאלד אז די גאנצע מבול הייסט מי נוח, און אויב עס מיינט על פי פשטות נוח דער מענטש וואס הייסט נוח, ער האט דאך נישט געברענגט די מבול, ער האט זיך געראטעוועט, פארוואס זאל מען רופן די מבול מי נוח? ער האט עפעס צו געווען שולדיג? אבער דא טייטשט מען מי נוח נייחא דרוחא, אז ס'האט געווארן, אז די וועלט איז געווארן, ווי די אלטע רבי האט געזאגט, ס'איז געווארן טהור, ס'איז געווארן א נחת רוח. אין עבודת השם אז ס'איז דא א מבול און מען האלט זיך שטארק ווערט למעלה נייחא דרוחא, און נייחא דרוחא דאס איז די זעלבע ענין פון שבת, שבת שטייט כי בו שבת מכל מלאכתו, וואס איז געווען די 6 טעג שבו' ימי המעשה איז דער אייבערשטער שטייט אין א התפשטות און א המשכה פון מלכותו יתברך, שטייט ער א גאנצע וואך און איז משפיע, כמו ביום הראשון נאמר ויאמר אלקים יהי אור, דער אייבערשטער איז משפיע חסד, יהי רקיע תדשא ארץ דשא, שנקראים ימי המעשה. וואס איז שבת? שבת הוא בחינת שביתה ממלאכה, וואס איז די טייטש? שטייט דאך מען זאגט עס אין קידוש, ונייחא דרוחא, פארוואס? דעמאלס שטייט נישט די אלע ספירות אין א ירידה, נאר פארקערט זיי זענען עולה, שהוא עליית העולמות למעלה, כאדם השובת ונח ממלאכתו. כמו כן, בבחינת טרדות ועסק הפרנסה, בעניינים גשמיים, שנקרא מים רבים. אבער כשמתהפכים ועולים אחר כך בבחינת אלוקות, אויב איך נוץ דאס צו ווערן נאך שטארקער ווען איך דאווען, איז ווערט פון דעם דער אייבישטער ווערט נייחא דרוחא, וואס דאס איז די זעלבע ענין פון שבת, כידוע שכל תפילות מו' ימי המעשה, דאס איז א הארה פון שבת, עס שטייט אזוי יעדן טאג די פאר מינוט וואס מען דאווענט איז אזוי ווי שבת, אלע עבודה פון די חול ווערט נתעלה אין דעם דאווענען פון דעם טאג, און נאכדעם אלע דאווענענס פון די גאנצע וואך גייט ארויף אין שבת, קומט דאך אויס אז יעדע טאג איז דא דער ענין פון נייחא דרוחא, דאס איז די צייט פון דאווענען. אך כל זה, דער ענין אז אלע עולמות שטיין בעליה, דאס איז די ערשטע מדריגה פון שבת, שבת תתאה, דאס איז פרייטאג צונאכטס, אבער פאראן נאך א העכערע עליה, ויש עוד בחינת שבת עילאה, שהוא מה שיהיה לעתיד, שנקרא יום שכולו שבת, אז ס'איז נישט נאר ס'איז עולה ביז די מדריגה ווי פון די וואך, דאס איז עולה נאך העכער, מ'וועט באלד זען. וזה, און דאס איז וואס עס שטייט אז דער אייבערשטער האט צוגעזאגט, אשר נשבעתי בעבור נח עוד על הארץ, פארוואס וואס האט מען פארוואס איז געווען א מבול? כי אף וואס דער מבול איז דאך געווען לכתחילה שהם באו לטהר, אך לא בכל זמן צריך טהרה כל כך. דער אלטער רבי וויל פארשטיין, דו זאגסט אז ווען משיח וועט קומען וועט נישט זיין נאכאמאל א מבול, אויב די גאנצע ענין פון מבול איז א טהרה, איז פארוואס זאל מען נישט האבן טהרה שפעטער? די תירוץ איז אז מען נישט דארפן דער טהרה. כן נשבעתי מצוף עליך ומגרבך, זאגט אז מען וועט נישט דארפן האבן אזא סארט טהרה, ווייל מען איז שוין אויסגעאיידלט געווארן. הנה אף שמבואר למעלה, כאטש מען פריער גערעדט שעל ידי בחינת מים רבים קען מען דאדורך קען ווערן א יתרון אור, וואס דאס איז אהבה בכל מאודך, אבער ס'איז דא נאך א העכערע וועג, עם כל זה איז דא נאך א העכערע אהבה, אפילו העכער ווי בכל מאודך, יש עוד בחינת אהבה רבה הבאה מלמעלה. אין תניא איז דא א פרק, מיר דאכט זיך פרק מ"ג, ווי די אלטע רבי גיט צו פארשטיין, איר ווייסט אז ס'איז דא נוסחאות, איך ווייס נישט וועלכע נוסח איר דאווענט, אבער פאראן אין די נוסחאות אין אהבת, און פאראן וואס זאגט אהבה רבה, און פאראן וואס זאגן אהבת עולם. וואס איז די חילוק צווישן אהבת עולם מיינט אן אייביגע אהבה, אהבה רבה א גרויסע אהבה, אבער אין חסידות גיט צו פארשטיין אין תניא אז ס'איז א גרויסע נפקא מינה פון אהבת עולם ביז אהבה רבה. אהבת עולם איז א איד וואס בענקט צו דעם אייבערשטן און ער האט אזא תשוקה צו דעם אייבערשטן אזוי ווי א פייער. אבער פארוואס הייסט עס עולם? ווייל עס קומט פון דעם וואס א איד איז זיך מתבונן אז די גאנצע וועלט און אלע וועלטן איז נאר א הארה, ס'קומט דורך א התבוננות ווי דער אייבערשטער איז העכער פאר דער וועלט. דאס הייסט אהבת עולם, אן אהבה וואס קומט מתוך התבוננות וועגן דעם עולם און אלע עולמות. נאכדעם איז דא אזא אהבה וואס הייסט נישט אהבה כרשפי אש, דאס איז אן אהבה בתענוגים, נישט איך ברען, איך וויל אויסגיין, איך פיל איינס מיטן אייבערשטן, דאס איז די העכסטע אהבה, אהבה רבה, און אהבה רבה קריגט מען ביי א מתנה פונעם אייבערשטען, א איד קען נישט אליין צוצוקומען צו דער מדריגה, אז ער האט אהבת עולם קען ער זוכה זיין צו א מתנה צו האבן אהבה רבה. וויל די אלטע רבי זאגן, יעצט האמיר גערעדט אז מען קען צוקומען צו בכל מאודך, וואס דאס איז. ענליך צו די ענין פון אהבת עולם, אבער ס'איז דא נאך לעתיד לבוא וועט מען צוקומען צו נאך א העכערע אהבה, אן אהבה רבה הבאה מלמעלה וואס איז א מתנה, וואס די אהבה איז למעלה מעלה אף מבחינת האהבה שבאה על ידי מים רבים. און דער אהבה וואס מיר וועלן באקומען פונעם אייבערשטן אזא מדריגה, אט דאס איז וואס עס שטייט וימינו תחבקני, דאס איז דער אייבערשטער גיט אונז אזא סארט אהבה. און ווען וועט עס זיין מבחינת אהבה זו יתגלה לעתיד, כמו שכתוב כי ההרים ימושו והגבעים תמוטנה וחסדי מאתך לא ימוש וברית שלומי לא תמוט. וואס מיינט דאס? שהוא בחינת חסד עליון, א מורא'דיגע התגלות פונעם אייבערשטנ'ס חסד ואהבה רבה וואס מיר וועלן האבן, הבאה מלמעלה וואס קומט פון אלס א מתנה, וויבאלד אז וימינו תחבקני איז דאך דער אייבערשטער טוט עס, ער איז מחבק מיר. וזהו, און דאס איז וואס עס שטייט ווען עס רעדט זיך וועגן משיח, פאראן א פסוק, הנה ישכיל עבדי ירום ונישא וגבוה מאוד, זאגט ער דאס איז די מדריגה בכל מאודך, איז ווען משיח וועט ווען ס'וועט קומען דעם לעצטע צייט וועט זיין נאך העכער פאר דעם, ויהיה מבחינת גבוה יותר אפילו פון בכל מאודך. דאס איז די נקודה פון די מאמר אז מען זאל וויסן זיין אז ווען מען האט שטערונגען, דער רבי האט געזאגט א מאמר אויף דעם מאמר, און דער רבי האט צוגעלייגט אזוי, אז מען דארף זיך דערמאנען ווען איך האב שטערונגען, פון וואנען נעמט זיך די שטערונגען? דאס האט דאך דער אייבערשטער מיר געשיקט, ער וויל מיר מאכן שטערונגען? ער וויל אז איך זאל זיך שטארקן אויף די שטערונגען. זאל א איד קיינמאל נישט טראכטן איך האב צופיל זאכן וואס ארבעטן אנטקעגן מיר. דאס איז, עס קוקט נאר אויס אזוי, אבער דאס האט מען דיר געמאכט ווייל מען וויל דיר מאכן נאך העכער. דו האסט קיינע קעגן נישט, דער קעגן נישט איז געמאכט ספעציעל אויף צו דיר מאכן העכער. איז ווען א מענטש האט א יצר הרע, און ער האט א גרויסע יצר הרע, קען ער ביי זיך טראכטן, אוי וואס איך האב, איך קען שוין נישט אויסהאלטן אז דער יצר הרע האט זיך פארלייגט אויף מיר. דארף מען זאגן, ווער האט אים געשיקט? ער איז דאך נישט געקומען פון זיך אליין, דער אייבערשטער האט דאך אים געשיקט, דער אייבערשטער וויל איך זאל טון אן עבירה, דער אייבערשטער וויל איך זאל צוקומען צו נאך א גרעסערע מדריגה, און דער יצר הרע אליין ווייסט דאס, במילא איך האב נישט קיין קעגנער, אז די קעגנער זענען באהאלטענע חברה, אבער זיי זענען גאר מיינע בעסטע פריינט, זיי ווילן נישט איך זאל זיי פאלגן. א געבענטשט יאר, און מירצעשעם נעקסטע וואך ווען מיר לערנען א נייע מאמר. א גוטע נאכט, א גוטע יאר.